Село Таракташ расположилось близ Судака среди гор в знаменитой Судакской долине. Ее протяженность с севера на юг 13 километров. Таракташ имеет многовековую историю. Первое поселение появилось здесь в раннем Средневековье. Было основано потомками готов и алан. В письменных источниках село впервые упоминается с XIV века. В XIX веке Таракташ был большим цветущим селом. Так его описал известный крымовед Евгений Марков. Большой Тарахташ спрятан в складке гор и смотрит совершенным кавказским аулом. Дома темного камня, двухэтажные над обрывами, бойницы бойницами. Малый Тарахташ. Кругом дороги с ярко разодетыми татарками, с белыми стариками в чалмах. Тут сплошное непочатое мусульманство. Ничто чуждое еще не расшатало его, не прососалось в него. Вплоть до депортации 1944 года Тарахташ населяли исключительно крымские татары. Историю родного села знает 87-летний Осман Мамутов. Он родился в Буюк-Тарахташе и помнит, каким оно было до депортации. Sudaqqa kelgende sol tarafta Büyük Taraqtaş, a sağ taraftaki Küçük Taraqtaş. Taraqtaş eki maalege bölünedi de, büyük, küçük. Büyük maaleniñ üstünde Taraqtaş, bir de Sarı Qaya. Neçün Taraqtaş diye adını qoydılar? O tarağa beñzey bile. Yel onı üfürip, işte, taraq kibi yapqanlar, onıñ içün Taraqtaş. O qayalarnıñ da her bir daa adları bar o qayalarnıñ. A birinci adında bu başında Taraqtaş qayanıñ bu başında Qızılçıq qaya deyler. Birinci Qızılçıq qaya. Soñ ondan soñ Delikli qaya. A ekinci qaya Sarı qaya onıñ adı. Ne içün deseñiz, köresiñiz, o sarıca, doğrumı? Küçük Taraqtaşta Baqataş qayası bar, ana. Onda Baqataş qayası, ana o Baqataş qayanıñ arındaki Çıplaq tepe, onıñ dibindeki Tepardı deyler. Ondan da küçük soyu Ey cemaat diyen ne bar, oba. Onda küçük maalde çıqıp ilân eterlerdi, Ey cemaat, bir şey söylemey. Onıñ içün Ey cemaat qoydılar onıñ adını. Река Суыксу, которая переводится как «холодная вода», условно делила село на две части – Буюк и Кучук-Таракташ. Она орошала все село, была полноводной и глубокой. В середине XIX века на реке даже была водяная мельница, которая обслуживала всю долину. Ter-temiz edi. Eki tarafı bağ-bağça edi. O çaqıllar suvda gümüş kibi yıldıray da o suv. Gümüş kibi yıldıray. Onda kelip, ana, maqat, kilim, milim yuvarlardı. Bile seerlerde özene de, oynañ üstlerine bala, balalar. Biz de yuvarlanıp onda yuvunıp oları, oказывается, yuvayıq eken de. Şimdi özen qurudı. Suv eksildi, yoq. Siyrek, ale yağmur yağanda, çetinde keley. Nu, seller tüşey. На плодородной земле тарахташцы занимались сельским хозяйством, разбивали сады, виноградники, выращивали табак. Bağ-bağça edi. Ana, a Sudaqta artel bardı bir dene. Aptepeniñ ardına Aysaba Efirni maşliçnıy zavod bardı. 75 gektar gül saçarlardı. Lavanda, gül. Menim babam rametli o zavodda master olıp çalıştı. Cenkten ögüne. Ana, o gülü yığarlardı. Onıñ bir tonna yaprağından gülüñ 700 gramm gül yağı çıqardı. Tütün sarayları vardı Taraqtaştan da. Tütüni biz, ellerimiz qap-qara olurdı, biz de yardım eterdik ana-babamız öyle yipe neterlerdi de, ineye soñ asarlardı oları. После депортации коренного народа Таракташ был переименован в Дачное, а опустевшие дома были заселены переселенцами из Ставрополя и Краснодара. Сегодня улочки Таракташа отчасти сохраняют колорит давно ушедшего прошлого. В некоторых местах село выглядит так же, как 100 и 200 лет назад. Дом, в котором родился Осман-бей, стоит до сих пор. Но новые хозяева сделали ремонт, и теперь от прежнего вида практически ничего не осталось. Но историю этого дома хранят тутовое дерево и колодец, вырытый прадедом Османа Мамутова. Bunı baqıñız taşınıñ nasıl. Taşını körseñiz bunıñ nesini, alqasını. Añlarsıñız qaç yıl bu, ta, bu quyunıñ. 100 yıl. A, suvu pek yahşı edi, tatlı edi. Qabletip, ipten çekip basardı. İpten çekip basardı. Añladıñızmı? Soñ qopqayı da yiberirlerdi abi. Taya, taya abi aşandı. Yep aşadı bular, baq, ne qadar. В этой мечети Аджибей Джамисы в Буюк-Таракташе дед Осман-бея был муллой. Она была возведена в конце XVIII века и служила до 30-х годов прошлого столетия. В 1939 году ее минарет был снесен. После войны здание приспособили под общежитие. В последние годы оно стояло пустым и заброшенным. Лишь после возвращения на родину крымские татары своими силами смогли восстановить мечеть. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustaqim. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Ya Rabbi. Yüregim taşay bunda kirsem. Babamız qatnaydı da bunda. Dedem mollalıq yapardı. В Нижнем Маале в Кучук-Тарахташ тоже была мечеть. Но сегодня она наполовину разрушена и не функционирует. Здание нуждается в реконструкции. Многие, вернувшиеся на родину выходцы из Тарахташа, так и не смогли обосноваться в родном селе. Сегодня они проживают неподалеку, в Яңы-Маале, в Судаке. 600 dane почти ev bar bunda. Bu 91 senesi samovozvrat yapıp bunda beri aldıq. Ana evler qurdıq. Adını Yañı Maale Taraqtaş qoydıq. Bütün Taraqtaşlar bunda. Ana 80% Taraqtaşı bunda deseñ yañılmam. Hepsi ana bu köydeler.